Droeneuh mandum nyang bahwa tanyoe harôh kompak. Tanyoe mantong na langkah-langkah nyang akan kita lakukan ke depan. Mungkin dalam hal nyoe, tingkat sagoe, keuneuk dikenalkan kembali, tingkat sagoe, tingkat daerah, insya Allah, Teungku Faisal ka kamoe ba. Tingkat wilayah dan seterusnya, yo, mungkin yang untuk pertanyaan yang putra-putra yang perkembangan tentang Banda Aceh. Yang hanjeuet sagai-sagai geutanyoe ureueng Cileun mandum tapeutuwoe. Maka kamoe mantong teutanggong jaweueb ata nyan, sehingga lôn teubiet dalam penjara nyan kon persoalan bagi lôn. Tapi nyan adalah tanggong jaweueb, tanggong jaweueb terhadap perjuangan. Maka dengan perjuangan nyang panyang, nyang teujai di daerah pun mantong lôn peugah leubeh-leubeh syahid ureueng Cileun bansa iban dari peugah basa Aceh. Andai jih tuleueng-tuleueng ureueng nyan mungken tacok Aceh nyoe ka seb tapageue deungon tuleueng-tuleueng bansa teuh. Nyoe ban jai kah geukeureubeuen droe demi geutanyoe nyang mantong udeb uroe nyoe. Maka nyoe harôh selalu peureulée tamong dalam pikiran geutanyoe.